Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра аҳәаақәа рыҩныҵҟа иарбанызаалак ахыбра аргылара азин ыҟаӡам, араҟа изызҳауа ашәаԥыџьаԥ иахьырԥырхагоу азы. Убас шакәызгьы, аӡәы аҳәырԥсарраҿы асасааирҭа иргылеит, аусурақәа аанкыл ҳәа изныкымкәа игәы ишанырҵахьазгьы. Ара аԥхынра аԥсшьаҩцәа Аԥсныҟа иаанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы ҳицны ҳаҟан, усҟан убри аргылара иқәшәеит. Адокументқәа рымаӡамызт, еиқәыршәаны ара ргылара ҟалаӡом, ари заповедная зона ҳәа ишьҭоуп. Аргылара ҟалаӡом, шәаанышәкыл. Иқәгатәуп иаанышәкыл. Аха ирзеилымкааӡеит, нас аӡбарҭақәа рахь, актәи аинстанциа, аҩбатәи аинстанциа, ахԥатәи аинстанциа идәықәырҵеит, иӡбын, иқәгатәуп ҳәа. Ахыбра ақәкра азакәан инақәыршәаны уи аԥшәма ианимырбга, аусӡбара аӡбамҭа анагӡаҩцәа азин рымоуп аҩнымаҭәа шыҩнагылоу аилажьра, аха аԥшәма иаҳаҭыр баны раԥхьа аҩнымаҭәа дәылыргеит, анаҩс ауп арбгара ианалага. Хыбра еиқәрыжьп ҳәагьы ргәы иҭан, аха нас ауацәа ааит, аҳәара ҟарҵеит, аимыхра даргьы иалагеит, ҳала еимаҳхуеит, иҟалозар, нас ҳарҭгьы ара ҳаҟан, еилкаауп, ари еимыхшоуп, иара мҿыла иҟаҵоуп, уи азыҳәаны иацы ихынӡарылшоз еимырхит. Асасааирҭа аимыхра иацу ахарџь зегьы Аԥсны аиҳабыра рхахьы иргеит. Амаҭәахә машьынала иганы ҭыԥк аҿы ишьҭарҵоит, анаҩс аԥшәма ихы иаирхәарц азы. Иацгьы иахьагьы аус руан аҷкәынцәа, уи умак иара ахарџь рацәаӡам, аҳәынҭқар иашәоит. Амшын ҳаԥнуп, асасцәа рацәаҩны иаҳзаауеит, Аԥсны ирацәаҩны идыргылар рҭахуп, изыргылахьгьы ыҟоуп аԥсшьарҭақәа, аха ари азакәан изаҳәо еиԥш иргылатәуп. Пицунда ас еиԥш зинда ахыбра зыргылоу ыҟоуп, урҭ рахьтә аӡәы аусӡбарҭа аӡбамҭа аниоу анаҩс ихала иқәигеит. Уа ргылара дукгьы ыҟаӡамызт. Уа 2-ҟа метра абри аҳәаа заповедная дахысны иациҵан, аха уи инаамҭаз ианиарҳәа, еиликаан, дааханы ишахәҭаз еиԥш иҟаиҵан, уи ашьҭахь аҳәынҭқарра иреилыркааны, уи ашьҭахь иара асуд иаӡбыз аганахьала уаҳа ишҟа ԥырхагоу аныҟаимҵа, уа иааныркылеит. Иазгәаҭатәуп Пицундатәи аҳәырԥсарраҿы азин рымаӡамкәа ахыбрақәа зыргылоз даҽа ҩыџьа рус аусӡбарҭаҿы ишыҟоу. Аусӡбаҩцәа дара рбгатәуп ҳәа аӡбамҭа анрыдыркыла, урҭгьы реимыхра иалагоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.